Allah Robbul Alamin añáráre duniya yíanor mazé de beçáiye de, jahannamor oinottú basi jonnotor girós boni zaibálla. Allah añáráre duniya yíanor mazé di feçánor moksód ki? Jahannamottú basi jonnotor girós boni zon. Allah Robbul Alamin formadde, ó iman ainno de manúic ól, añár adoijja manúic ól, añár piyara bonda ól, qu anfusakum, tuáñra nizoré, wa ahlikum, tuáñrar fuzzí aindóre, tuáñrar egana gucthíre, tuáñrar dhengoijja bangoijjare, tuáñrar faijjare, tuáñra jahannamor oinottú baso. Tóile ek nombor, nizoré jahannamottú baso. Dui nombor or mazé nizor ahal aiyal zin añár ebbátor mazé asé, iínoré jahannamor oinottú bason aññí adde onor uore foros. Allah Robbul Alamin formadde, "Wa man zuhziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Ó Allah, duniyair mazé kamiyab honnúa? Beci foicá ola, Allah hoódde ibá kamiyab no. Beci giyan adde buddí ola, ibáu kamiyab no. Beci zonogon ola, ibáu kamiyab no. Ibá foiror fua ók, yetim ók, rarir fua ók, zodi ibáye Allare razi gorí, Allar razi óde amol ín gorí, jahannamottún hálas ói, jonnotot zibá zai faijje manúic ibá bóle kamiyab. Ibá kamiyab. Tó jonnotor mazé honnúa zai faribó de? Zará jonnotot zai no faribó, tarár thíkana jahannam. Allar nobi formadde, "Kullu ummatin yadkhulunal jannah illa man aba." Añár ummot beggún jonnotot zaibo. Allar nobi formadde, "Kullu ummatin yadkhulunal jannah." Añár ummot beggún jonnotot dahól ói faribó, illa man aba. Illa man aba. Óde zibá añár ummotor bútottún cúdu mattro húitara jonnotot zai no faribó, zará añáre inkar goijjé. Aba, aba mani inkar gorón, aba mani inkar gorón. Zibá añí nobi Muhammadoré inkar gorí felaiyé, ibáre Allah Robbul Alamin jonnotot no dibo, jahannamot dibo. Qila ya Rasulallah, man aba? Allar nobittú sahabaye keram ókkole fusár gorér, "Ya Rasulallah, onore inkar goijjé de ibá honnúa?" Qala, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Allar nobi formadde, e duniyar bukor uore añí nobi Muhammador sunnot mutabek zara soille, Allah Rabbul Alamin tarare jonnotot dahél goribo. من أطاعني, ziba añár hukumor mutabek solibo, añár sunnot mutabek solibo. Añí nobi Muhammod keén keén gori solli de, ki ki amol goijjé de, amol hínore fura goribo. Iba jonnotor maze dahél ói faribo. ومن عصاني, ziba añí nobi Muhammador sunnot mutabek no solibo, Allar hukum nobir torika loi fura no goribo, فقد أبى. Allar nobi formadde, manúic úne añí nobi Muhammadore inkar goijjé de. Hotá buzá zar né? Nobi Muhammadore inkar goróiya honnúa? Nobi Muhammador sunnot mutabek no soloiya zedún asé, ín bóle beggún nobi Muhammador inkar goróiya. Allah Rabbul Alamin nizore jahannamor onottú basaibálla hoór. Dui lombor mazé nizor ahal aiyal, nizor fuzzí aindóre jahannamor onottú basaibálla hoór. Tóile nizor fuzzí aindóre jahannamor onottú keéngorí basaiyum de añára? Ek nombor mazé tarare Allah foriso diya foribo, nobi foriso diya foribo, halal ar haramor foriso diya foribo. Tarare Allah foriso no dite óile, nobi foriso no dite óile, halal ar haramor foriso no dite óile, Allah Rabbul Alamin murubbi ólore, ma bafore, bor báiyore, sasa jeça ólore, Allah Rabbul Alamin kiyamotor moidanor mazé bodda azab dibo. إن أشد الناس عذابا يوم القيامة من أجهل أهله. Allah Rabbul Alamin kiyamotor moidanor mazé manúic ólore dhoóñr dhoóñr azab dibo de, ér bútore zibáye bóle nizor fuzzí aindóre jahel banai félaiye, Allah foriso no diya, nobi foriso no diya, halal haramor foriso no diya, endilla ma baf ólore, murubbi ólore, Allah Rabbul Alamin kiyamotor moidanot Allar azabor bútore ziyán dhoóñr azab asé bóle, Allah Rabbul Alamin endilla boro azab dibo. Nizor zimmadari ekkán, ar ekkán nizor fuzzí aindór zimmadari. Nizor fuzzí aindór zimmadari. Toi añára fuaindóre Allah foriso fade elóm ín cíkainné. Añí nize no cíkir, fuaindóre hondú cíkaiyum hoó? Allah haré hoó fusár goillé, eçé cótkara 99 zone hoi no faribo. Allah haré hoó de. Nobi Muhammod hoó de íba honnúa? Ín cótkara 99 zone náki hoi no fare, hoi no fare. Tóile Allah foriso fade elóm ín cíka foribo. که بی علم نتوان خدا را شناخت. Elóm sára Allah Rabbul Alaminore foriso gorí no fare. Elóm sára nobire sini no fare. Elóm sára halal haram foriso gorí no fare. Hoón zinis halal, hoón zinis haram. Ín añáráttu hoó naiye hoó sai. Ín nize zani baade nizor fuaindóre cíkka don, ín añárar murubbi ólor uore zimma. Toi ín cíkibolla hoçé zaa foribó diya? عليكم بمجالسة العلماء. Ulamaye keram ólor mojlisor mazé beci beci házir ówa foribó. Ín ulamaye keram ólor mojlisot asé dé. Allah foriso, nobi foriso, halal haramor foriso. Ulamaye keram ólor mojlisot gile fa zaibo dé. 1.5 macor age aguwa gura duniyair zomin far beggúlla fúaiyóre fáfa ói zagói. Fári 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 zagói. Ei fúana fára zominor mazé dánor gusa dile fúçibo né honó? Sói gas lagaile fúçibo né? Honó gas lagaile fúçibo né? Nofúçibo. Kiyá? Ín zomin fúai giyói. Allar nobiye formadde, zendilla belor gorom foitte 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 zomin fúaiyóre fári zagói. Eçe gas gusala dana duna lagaile nofúçe. Endilla manúic ólor kolobor maze gunár gorom bazite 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 manúic ólor kolob bóle endilla doro de sokto ói zagói. Zomin zen doro ói zagói, manúic ólor kolobor maze gunár gorom bazile kolob endilla doro ói zagói. Endilla doro kolob, mora kolob ibár maze Kuran ar de hádisor ahkamot dana lagaile nofúçe. Nomaz foitto azan dile nomaz, azanor elan goríle kolobe nomaz foitto za foribó de hotá yíanore kobul nogoré. Tin din na za foror hoile kolobe kobul nogoré. Bála ze honó ekkán amol goríbolla hoile yíanore kolobe kobul nogoré. Kiyá? Kolob ibá fúai giyói, doro ói giyói, mori giyói goi. Allah Rabbul Alamin jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor marfote formadde, zendilla fáfa ói zagói de, fúai zagói de meçi. Inor maze zermaicca asmanottún zot dile zomin abar norom ói zagói. Eçe ker kuça fuçe, dana lagaile fuçe, danor gusa dile fuçe. Allar nobi formadde, ulamaye keram ólor hotá inor azmotor sáte funile, mori giyé goi de kolob, doro ói giyé goi de kolob, Allar nobi formadde, kolob bóle norom ói zaibo. Kolobor maze iman ar de Islamor gusa lagai dile, kolobe bóle kobul goribo, kobul goribo. إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Banda hór dudor lamattú. Sadaron ekkán gussor thura asé. Allar nobi formadde, gussor thura, yián zodi foriskar táke de óile, bála táke de óile, tuáñr sára córil beggúa bála táibo. Zodi gussor thura yián hóraf ói giyé de óile, tuáñr sára córil beggúa hóraf ói zaibo. Beggúa hóraf ói zaibo. Tuáñr áte bála ham no goríbo, tuáñr sukóttu bála ham bair no óibo, tuáñr hanottú bála ham bair no óibo, tuáñr théngottú bála amol bair no óibo, tuáñr zubanottún bála amol bair no óibo, agagura beggúa borbad zaibo. Allar nobi formadde, ó añár ummot ól, tuáñra monot raikkó, gussor thura yián óiye de kolob, kolob. Dil. Ziyánore añára mon hoi, dil hoi. Allah Rabbul Alamin Hozorot Yusuf alaihissalamor hotá boyan gorér, "وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء." Añár mon yián, añí yiánoré bála no hoóir, mone manúic ólore bála hamor order no goré, bura hamor cikká di de. Bura hamor cikká. Ere wazot nuaibálla mana gorédde bolokor mazé yíane? Náki añárar ansar fulic asé de ítara? Náki maa bafe mana gorédde? No, honókiye mana gorédde no. Añí adde onor mone mana gorédde. Mon hoóde zinis yián manúic ólore burai gorá de, bálaittú ruhá de de. بعلم الله راه خدا از دو قدم بیش نیست. بعلم الله راه خدا از دو قدم بیش نیست. یک قدم نه نفس بر خود، دیگر در کوی دوست. Ó Allah, Allah foijjonto foóñse de rasta ziyán asé bóle, yián beci lamba no. Nanar góror eddúr lamba no, ór góror eddúr dure no. Entún Cál Bagan, eçé Kutub Alom eddúr dure no. Hoóde hoddúr? Dui hái, dui hái, dui hái. Duwá hái mari no fariyum na añára. Yá zedún añára wazor mahfilor mazé naiya, cúdu ítara duwá hái, duwá hái mari no faredde yá. Allar woli óle Allar elomor kosom háiyore hoór, بعلم الله. Allar kosom háiyore hoóidde, Allar elomor kosom háiyore hoóidde. Allah foijjonto foóñse de rasta yián bóle dui háiyor fót. Ho háiyor fót? Hoóde uggúa hái nizor monor matár uottú maro. Hoçé maitté bóle? Nizor monor matár uottú maro. Mone hoódde azan dile mosóidot no zaibolla. Mone hoódde ulamaye keram óle wazot dhakái bóle no zaibolla. Mane, ei mon yiánor matár uottú uggúa hái mari, beggúlun wazor mojlisor mazé aái zogói, dusára hái ar uggúa mariba de ibár mazé. Allar aref óle formadde, Allar rahámotor kulor mazé foóñsibi goi. Allar rahámotor kulot foóñsibi goi. Hái duwá, uggúa monor matár uottú maro, ar uggúa maribi de ibá Allah Robbul Alaminor kulot foribo. Te añára duwá hái mariyóre Allaré razi gorí félai no faijjum. Allah Robbul Alamin hár tobkar manúic ól. Macállah, manúic kissú aiccé, iín duror daror gún dekíddi. Añárar aijjó atarafor sairó dhakor manúic eçé añí uggúa no dekír. E mura, o mura, murar o kulor iín dahá zar, macállah. Te acá gorír onora ehón huzure boyan cúru goríbo, házir ói giyé goi. Añí boyanoré céc gorí dir. Allah Robbul Alamin añárar huzuror boyanottún beci beci foyuzat hásil gorí, añárar iman adde amoloré thík gorí, jonnotor girós boni fari de, endilla gorí wazoré fúni loiyóre, Allah taala añára beggúnore amol goríballa toufik nosib gorouk.